Хәлыбзиақәа, аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ҭырқәтәыла Измит ақалақь аҿы аԥсуа культуратә хеилакқәа рфедерациа абыжьбатәи аизара ду мҩаԥысит. Уи аҟны афедерациа аиҳабыс далхын Мураҭ Маҳариа. Ашьақар чымазара змоу ралкаара хықәкыс иаман ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз акциа. Уи еиҿыркааит Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа. 7 шықәса раахыс ақьиара амш аҽны акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» Аԥсны ашколқәа рҟны агәыҳалалра иазку аурокқәа мҩаԥнагоит. Аԥсуа комедиатә сериал «Независимый» актәи асериа мазеиуп, уи авторцәа иарку арбара мҩаԥыргеит. Абҵарамза 14 рзы Ҭырқәтәыла Измит ақалақь аҿы аԥсуа культуратә хеилакқәа рфедерациа абыжьбатәи аизара ду мҩаԥысит. Уи аҟны афедерациа аиҳабыс далхын Мураҭ Маҳариа. Иара изы рыбжьы рҭиит 175-ҩык аделегатцәа. Иара убас аизараҿы ишьақәырӷәӷәан аԥсуа культуратә центрқәа рфедерациа ахеилак ҿыц иалалаз рсиа. Аизара ду иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа зхадараҿы дыҟаз Аԥснытәи аделегациа. Иара иқәгылараҿ дазааҭгылеит Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадареи ҳбызшәеи ҳкультуреи реиқәырхаразы имҩаԥго аусурақәа ртәы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьан акыр шықәса инеиԥынкылан афедерациа напхгаҩыс иҟаз Аҭанур Аҟәысба. Иахьатәи аамҭазы Ҭырқәтәыла иааидкыланы акультуратә центрқәа 17 еиҿкаауп. Урҭ реиҳарак ахьыҟоу аԥсуаа рацәаны иахьынхо аҭыԥқәа рҿы ауп. Атәыла ахада иҿы иаԥҵоу астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр имҩаԥнагеит астолгьежь. Аекономика, афымцамч, атуризм, аинвестициақәа радыԥхьалара ҳаамҭазы актуалра злоу азҵаарақәа ирзааҭгылан аиԥылараҿ. Астолгьежь рхы аладырхәит атәыла аекспертцәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, араионқәа рхаҭарнакцәа. Ашьақар чымазара змоу ргәаҭара хықәкыс иаман аҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз акциа. Уи еиҿыркааит Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа. Ауааԥсыра ирыман алшара хәыда-ԥсада ршьа агәаҭара. Ас еиԥш акциақәа егьырҭ араионқәа рҿгьы мҩаԥгахоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи ареспубликатә хәышәтәырҭеи иҟарҵаз адгылара иабзоураны акциа аиҿкаара алыршахеит. Аԥснытәи адиабеттә еилазаара ахаҭарнакцәа ирҳәоит аиԥш зеиԥшу акциа акырынтә ишымҩаԥыргахьоу, уи ишадҳәалоу адунеи аҿы иазгәарҭо ашьақар чымазара иаҿагыланы ақәԥара амш. Хықәкысгьы ирымоуп ашьақар чымазара зцәа иалоу ауааԥсыра ралкаара. Ауааԥсыра ракәзар, ари акциа зхы алазырхәоз рацәамызт, аха иҟан гәахәарыла издызкылазгьы. Сейчас проверим ваш сахар. 5,3. Замечательный сахар. Ара ианашәҭи, ҳара акы унарбама? Нас шьҭа аҳақьымцәа шәидҵаалома? Шьҭа срыдҵаалароуп, уаҳа ԥсыхәас иҳамоузеи, аҭакәажәцәа, ахәыҷы ҳахәаԥшуа. Иаҳаԥхьоит ауаа, изҭаху ршәоит, рхаладырхәуеит. Изҭахымгьы рацәоуп. Ршьақар рыздырӡом. Ҳара ара ҳауп игәаҳҭарц азын, аха зегьы рҭахӡам. Шаҟа сааҭк иалагӡан, шаҟаҩ ртәы жәгахьада? 20-ҩык ртәы ҳжәахьеит. Даур Габниа аашықәса ҵуеит ашьақар чымазара шьҭикааижьҭеи. Иара иҳәоит уи атәы иаалырҟьаны ишеиликааз, насгьы ачымазаҩ ихы дахылаԥшыр ауп ҳәа азгәеиҭоит. Ауаҩы ишьа иалоу ашьақар норма агәаҭара акциа мҩаԥгахоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба Москва дыҟоуп. Урыстәыла аҳҭнықалақь аҿы уи дырԥылоит аҳәынҭқарратә, иара убас ахатәы еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа. Абҵарамза 16 рзы иазгәаҭоуп атуризм азы афедералтә маҵзура аиҳабы Зарина Дагузова лԥылара. Ари аиқәшәара иазкуп атуризм аусхк аганахьала Аԥсни Урыстәылеи русеицура. Иазгәаҭоуп аилибакааразы амеморандум анапаҵаҩра. Иара убас абҵарамза 17 рзы имҩаԥысраны иҟоуп Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат, аҵарадырреи аҿар русқәеи аспорти атуризми рзы аилак ахантәаҩы Алексеи Волоцков иԥылара. Атуризм азы аурыс-аԥсуа ассоциациа аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩхоит абҵарамза 18 рзы. Абҵарамза 13 адунеи аҳәынҭқаррақәа жәпакы рҿы ақьиара иамшуп. Быжьшықәса раахыс абри амш азы акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» Аԥсны ашколқәа рҟны агәыҳалалра иазку аурокқәа мҩаԥнагоит. Урҭ хықәкыс ирымоуп ашкол хәыҷқәа ақьиара аҵакы реилыркаара, агәыҳалалра рылааӡара. Акциа агәыҳалалра аурок школцыԥхьаӡа имҩаԥысит. Убас Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҟны ахәыҷқәа рзы еиҿкаан акласстә сааҭ. Уи аҳәаақәа иҭагӡаны ахәыҷқәа ирзеиҭаҳәан изакәу ақьиара, ацәгьеи абзиареи реиԥшымзаара, агәыҳалалра аҟаҵара шахәҭоу. Ашкол хәыҷқәа гәыԥ-гәыԥла еихшан, дара еицлабны ирзықәдыргылоз адҵақәа нарыгӡон. Убасгьы агәыԥқәа иҟарҵар акәын изахьӡузеи ақьиара ҳәа азҵаара аҭак. Азхәыцразы дара ирыман 30 секунд. Рҭакқәа рыла иубарҭан ахәыҷқәа ақьиара закәу шеилыркаауа. Ақьиара уҟәымшәышәуп, аха уеишәа цәгьоуп. Амци, амцқьеи, аԥашеиқәеи уҿаԥхьа угәылара цәаӡыӡоит. Ақьиара, уара ан улызаҵәҟьоуп, ан лыразра ражәахәала еиқәҵоуп, ан лгәыԥшқа, ацәгьа-мыцәқәа зыдызбо, ашҳамҵәҟьагьы дзызбо ан лгәоуп. Изызҳауа аҿар агәыбылреи агәыҳалалреи рыланы, ацәгьеи абзиеи еилдырго рааӡара ауп ас еиԥш аурок амҩаԥгара хықәкыс иамоу ҳәа азгәалҭеит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Есышықәса агәыҳалалратә фонд «Ашана» еиқәнаршәоит еиуеиԥшым аурок зламҩаԥыргаша аматериалқәа. Урҭ есышықәса темак-темак ирызкуп, сынтәа аинвалидра змоу ауаа ирызкуп, ахәыҷқәа ҳҭахуп ирылааӡазарц еиуеиԥшым ауаа шыҟоу, аха рзинқәа зегьы шеиҟароу. Убри иахьа иалацәажәоит, ашколқәа зегьы активла рхы аладырхәуеит, школқәак рҿы арҵаҩцәа имҩаԥыргоит, даҽа школқәак рҿы афонд «Ашана» аҟынтәи аволонтиорцәа имҩаԥыргоит, сынтәагьы егьырҭ ашықәсқәа реиԥш активла имҩаԥгахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳҭыхратә гәыԥ иара убас иаҭааит Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ. Араҟагьы аҵаҩцәа агәыҳалалра иазкыз аурок рзымҩаԥыргеит. Ирзеиҭарҳәеит ҳтәылаҟны иаԥҵоу еиуеиԥшым агәыҳалалратә фондқәа русушьа, урҭ рхықәкы. Ахԥатәи ашкол аҿы иахьа аурок мҩаԥаҳгеит абзиара иазкны. Ауаҩы иҟаиҵаша, дшазныҟәаша абри абзиара аҟаҵара, нас ауаа алшара змам рзы алшара ԥку, рыԥсҭазаара иаҳа алшара аурц азыҳәан иҟаҵатәу. Ҳрацәажәеит, ахәыҷқәагьы даара ибзианы еиҿкааны ажәеинраалақәа еиҭарҳәеит, ашәа рҳәеит. Насгьы абри аурок зыҟарҵаз иаҳарак аҭаацәарантә имцозаргьы, убри абзиара иаанаго ишыҟаҵатәу, иахьа ашкол аус ду мҩаԥнагеит, абри ахәыҷқәа еилыркаартә еиԥш, аилкаара роурц изаҭаху абзиара. Ахәыҷқәа иаздырхиаз ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ашәа рҳәеит, уимоу, шьыжьнаҵы ашкол ахь инеиаанӡа иҟарҵаз атәы ҳзеиҭарҳәеит. Сара сан лзы ақьиара ҟасҵеит, акружкақәа иахьа сыӡәӡәеит, асаанқәа сыӡәӡәеит, насгьы аҩны исыԥсеит. Уи уара узыҳәан ақьиара аҵанакуеит, усума? Уаҳа узыцхыраауада? Саҳәшьа аурокқәа аҟаҵара. Ақьиара са сзыҳәан уи ауаҩы даҽаӡәы изыҳәан абзиара аниҟаиҵо. Қьиара ҳәа иҟазҵаз ауаа аԥарақәа рысҭоит. Сан сыцхраауеит. Аҳа, сан слыцхраауеит бҳәеит, иҟабҵои блыцхрааны? Иарбан усқәоу иҟабҵо? Аҩны илсыргоит. Лара даныҟам зегьы сахылаԥшуеит. Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ аҿы агәыҳалалра аурок анаҩсангьы еиҿкаан аиармарка, уи ауаа рацәа аднаԥхьалеит. Ари аҩыза аусмҩаԥгатә шеиҿкаахоз Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра адырра рымамызт. Уи анраҳа, иаразнак уахь имҩахыҵит. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьыуадаҩу иахҟьаны аусмҩаԥгатә аанкылан. Аҩбатәи абжьаратә школ ақалақь Аҟәа Пушкин ихьӡ зху ашкол аҿы иазыԥхьагәаҭамыз аусмҩаԥгатә мҩаԥыргон, жәаҳәарада, Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Соломон-иԥа Габлиа адырра шиоуз еиԥш арахь дымҩахыҵит. Иаабоуп зегьы, ашкол хәыҷқәа рацәаны иахьеидгылоу аусмҩаԥгатә ахьымҩаԥырго, ари иара усгьы иара асанитартә ҳақьым илыздыруамызт, иара аминистррагьы адырра ахьрымам азыҳәаны, жәаҳәарада, аиармарка аанкыланы ахәыҷқәа аклассқәа рахь инаргартә еиԥш адҵа ҟаҵан аминистр иҟынтәи. Иаарласны, нас, иара амҩаԥгаҩцәагьы аминистр реицәажәара ҟалоит, шыҟаз, избан усмҩаԥгатә зымҩаԥгаз, иара аминистр раԥхьа инаргыланы адырра амҭаӡакәа, иара иахәҭоу аусбарҭақәеи аусбарҭақәеи адырра рымҭаӡакәа. Жәаҳәарада, иахьатәи аамҭа азыҳәан иҟоу аабоит, ичмазаҩхо рхыԥхьаӡара аизҳара иаҿуп, ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара ииашоуп ҳәа ҳахәаԥшуеит азыҳәаны, жәаҳәарада, изыхәҭоугьы афба иҭахоит. Аиармарка аиҿкааҩцәа аҭааҩцәа ирыдыргалон аҩны иҟаҵаны иааргаз афатәи ахәыҷқәа рнаплыхқәеи, уи аҟынтә идырҳауаз аԥара агәыҳалалрахь ирышьҭуан, аха ас еиԥш ауаа рацәа дныԥхьалоит ҳәа иҟамызт. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Гәдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалра амш мҩаԥган иара убас абҵарамза 15 рзы ахәбатәи абжьаратә школ аҿгьы. Ари арыцхә инамаданы агәыҳалалратә фонд «Вместе» хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рзы ацхыраара ҟаҵан. Ақьиара, аразра, агәыҳалалра. Арҭ ажәақәа ҵакык рымоуп, еидҳәалоуп. Уи алҵшәа амазаауеит ауаҩы даныхәыҷу инаркны ианиларааӡо. Адунеи аҿы иахьынӡақәнаго иҟазҭгьы, ақьиара, аразра, арыцҳаибашьара адунеи иҵегь еиӷьхон. Иҟаломызт арыцҳарақәа, иҟаломызт аибашьрақәа, иҟаломызт ананамгацәа, цхыраара зҭаху ауаа. Убырҭ зегьы маҷхарц азын ҳәа, иахьа шәара аҿар ишәықәнагоуп ахымҩаԥгашьа адырра, ацхыраара аҟаҵашьа. Саида Смырԥҳа ажәбатәи акласс аҿы напхгаҩыс дыҟоуп. Арҵаҩы лгәаанагарала, иҟарҵо абжьгарақәа ахәыҷқәа рыхдырра ашьақәгылараҿы анырра арҭоит. Иахьа ҽнак, изакәызаалак имаҷӡазаргьы, қьиарак, разрак аашәырԥшыр, убри ала шәыуаҩра ҳарашәкуеит, шәааигәа иҟоу шәрыцхраауеит. Ианакәызаалак, шәара шәҩыза иоума, шәааигәара иҟоу ауаҩ иоума, дыгәцарашәкла, дрыцҳашәшьала, игәы изырхьуа ҟашәымҵан. Ари аҩыза аурокқәа хықәкы хадас ирымоуп ақьиареи арыцҳаибашьареи апату еиқәҵареи ахәыҷқәа рылааӡара. Уи аиҳабыратәи аклассқәа рҵаҩцәа ибзианы игәныркылеит. Дарбанызаалак ауаҩы ихала избоит аԥсҭазаараҿы еиҳа изеиӷьу, ацәгьа акәу, абзиара акәу. Иҳалалу ауаҩы иахь иаҳа ауаа рацәаны еихоит. Ауаҩы цәгьа уаҩ диҭахым, уи дшәарҭоуп. Аҵаҩцәа агәацԥыҳәара рыманы акласстә сааҭ аҿы ицоз аилацәажәара рҽаладырхәит, хшыҩзышьҭра аҭаны иазнеит ацәгьеи абзиеи ртема. Ахәыҷқәа шыхәыҷу инаркны идырӡоит изакәу абзиара, изакәу ацәгьа. Ауаҩы абзиара иламзар, иԥсҭазаара иаҳа-иаҳа еицәахоит. Аҩызцәа иара иоуӡом, ауаа дырцәымыӷхо дҟалоит. Аԥшьбатәи Аа акласс аҿы аҵара рҵоит 25-ҩык ахәыҷқәа. Иахьа дара рҿгьы агәыҳалалра урок мҩаԥган. Арҵаҩы ирзеиҭалҳәеит уи амш аҵакы. Акласстә сааҭ мҩаԥган ахәмарра аформа аҭаны, аҵаҩцәа ақьиара аҵла ҭырхуан. Сара иҭысхуеит уажәы аҳалалреи ақьиареи рзыҳәан аҵла. Аҵла аҟны араҟа иҟоуп аҵарақәа, агәилқәа ыҟоуп араҟа. Иара иҟалоит ашәҭ, ашәҭ аҟны ианызаауеит абзиарақәа иҟауҵар акәу. Сҭыхымҭа иазкуп аҳалалреи ақьиареи. Агәыҳалалра аурок ааӡара апрограмма ахәҭакны иҟоуп. Уи иалнаршоит ахәыҷқәа арыцҳашьареи ацхыраара зҭаху рыҭареи рылааӡара. Аҵаратә процесс аҿы иагәылагылоуп, иагәыцәны ицоит ҳәа сгәы иалагоит. Иахьатәи амш мацара акәӡам, ҳара аҩымҭақәа ҳанырхысуагьы инацшьны иазгәаҳҭоит агәыҳалалра, ацәгьеи абзиеи еиҿагылақәоу азгәаҳҭоит. Ҩымҭак ҳахысӡом убри азҵаара гәаҳамҭакәа. Иахьатәи амш лымкаала иара иазкуп, ахәыҷқәа иргәацԥыҳәаны, иазыманшәаланы, мчыла идырҳәо акәымкәа, абас ргәы ҭыганы, еигәырӷьаны ирҳәоит, избан акәзар, абзиа рҭахуп. Дара ишрылааӡогьы мҩашьо аԥшьбатәи акласс аҟынӡа иааит, ушьҭа ирдыруеит ацәгьеи абзиеи закәу, ажәаԥҟақәа аҳәара ианалаго иузынкылаӡом, убас ирлас-ырласны еиқәырыԥхьаӡо. Абзиара, жәаҳәарада, ахәыҷқәа ааӡоит. Аԥсны ашколқәа рҿы ас еиԥш иҟоу агәыҳалалра амш азгәаҭара еиуеиԥшымкәа иазнеит. Ахәбатәи ашкол аҿы акласстә сааҭқәа рнаҩсан аҭаацәа иаадырԥшыз агәазыҳәарала еизган амаҭәақәа, афатәқәа, ахәмаргақәа уҳәа еиуеиԥшым аҳамҭақәа. Урҭ рызшахоит агәыҳалалратә еиҿкаара «Вместе» ахылаԥшра зырҭо аҭаацәарақәа. Асҟатәи ацхыраара соуеит ҳәагьы сыҟаӡамызт, ари изԥшу даара ирацәоуп уажәы. Амаҵ хәыҷыкгьы аасыртуеит, ахәыҷқәагьы расҳәеит, амаҭәа ԥшӡақәа, ахәмаргақәа шәзаазгоит ҳәа, уи даргьы цәгьала изыԥшуп. Сара сфонд иаҳа ацхыраара рынаҭоит хәыҷ-чымзаҩ дызмоу аиаҭымцәа хәыҷқәа, нас џьара чымзарак ихҟьаны иааилахазгьы, уигьы урҭ аҭаацәагьы ҳрыцхраауеит. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп ахәбатәи абжьаратәи ашкол арҵаҩцәа, ашкол аиҳабы Лиана Константин-иԥҳа, ахәыҷқәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит аҭаацәа. Ари даара иус дууп, ацхыраара дууп сара сзын, сфонд азы, иҭабуп идуӡӡаны. Агәыҳалалра амш ари абжьаратә ҵараиурҭаҿы акыр шықәса инеиԥынкыланы иазгәарҭоит, ргәеиҭоуп аԥхьаҟагьы уи аҳәаақәа арҭбаара. Ҳара ҳашкол аҿы есышықәса иазгәаҳҭоит ари амш. Имҩаԥаҳгоит алинеика. Алинеикаҿы ҳара ҳахцәажәоит агәыразреи агәаартреи амш. Убас имҩаԥаҳгоит акциа. Акциаҿы классцыԥхьаӡа излаҳалшо ала ахәыҷқәа ҳрыцхраауеит. Ҳаԥхьаҟа иаҳҭахуп ацхыраара зҭаху аҭаацәара маҷхарц. Ари амш символ хадас иамоуп иаарту агәы. Ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп, шәааигәара есымша иҟазарц згәы аарту ауаа. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аартын 46 шықәса раԥхьа. Иахьатәи аамҭазы ара аҵара рҵоит 852-ҩык аҵаҩцәа. Ашкол аҿы аҵара-ааӡаратә процесс шьақәгылоуп аҳаҭыр, аламыс, апату еиқәҵара апринцип хадақәа инарықәыршәаны. Сима Аргәынԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа комедиатә сериал «Независимый» актәи асериа мазеиуп. Уи иарку арбара мҩаԥысит акультуратә еиқәшәарҭа «Гәыма» аҿы цәыббрамза 12 рзы. Афильм аспонсорцәа ируаӡәкуп амобилтә еимадара «Аҟәафон». Авторцәас иамоуп Ҭемур Ҭаниеи Руслан Шьакаиеи, режиссиорс Ҭемыр Кәакәасқьыр. Актәи асериа иахәаԥшит ҳара ҳкорреспондентцәа. Астанциа Гәыма, ауарҳал ҟаԥшь. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра амашьына иақәтәаны иааиуеит афильм авторцәа, арежиссиор, ароль хадақәа назыгӡо, иара убасгьы афильм апродиусер Ҭемыр Ҭаниа иахьатәи амш ҟаларц азы хышықәса аус зуан ҳәа азгәеиҭоит. Асериал заҟа сезон ҟало заацәоуп аҳәара, аха сезонк аа-сериак рыла ишышьақәгылахоз сҩашьом ҳәа иҳәоит апродиусер. Асериал азкуп Аԥсны аԥсуа иԥсҭазаашьа. Тогда на годовщину дедушки я поеду босиком. Босиком. Хорошо. Мама, босиком. Босиком. И никакой годовщины не будет. Как не будет годовщины? А вот так. У нас ни копейки нет на продукты. Это дедушка, который меня воспитал. Годовщина будет. Иахьазы актәи асериа аҵыхәтәанынӡа иҭыхуп, амонтаж азуны ирхианы ишьҭоуп. Афильм дырбахоит аинтернет-платформа Старт аҿы. Сериак 50 минуҭ инаҵуеит. Афильм аҭыхраҿы иаҳԥылоз ауадаҩрақәа шыҟазгьы, ҳгәы шьҭызхуаз еиҳа ирацәан ҳәа азгәеиҭоит авторцәа руаӡәк Руслан Шьакаиа. Зны ақәа леит, амш ҳԥырхагахеит, аха зегь маншәалан. Зегьы исҳәарц исҭаху, аҿар иҳамоу даара ҟазара змоу, аҿар ибзиаӡаны иҳамоуп, иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп. Асериал зынӡа икомедиатәуп узҳәаӡом, аха уи аелементқәа амоуп, уагьарччоит, уагьархәыцуеит. А ты, если вернулся в Абхазию, будь добр уважать наши традиции. Да, эти свадьбы, эти похороны, эти гости, это то, чем мы живём. Актәи асериа иахәаԥшырц иааз, ирбаз, ираҳаз ргәы шьҭнахит. Уа далахәын аепизод аҿы сашьа, убри азы сааит сидгыларц. Исҭахуп иҵегьы, ишԥарҳәо, ирццакны абри аҩыза афильмқәа ҭырхуа, иҿио ҳкинематограф, иалахәыз зегьы ҳдыруеит, убыс ҳаибадыруеит зегьы абра Аԥсынтәыла. Даара сеигәырӷьеит, даара иаҳгәаԥхеит. Асериал «Независимый» аспонсорцәа ируаӡәкуп амобилтә еимадара Аҟәафон. Ҭемыр Гәыргәлиа иҳәоит акыр ақәҿиара змоу апроектқәа шеиҿыркаахьоу, аригьы урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟало агәра ганы дыҟоуп. Абри асериал аҭыжьраҿы ацхыраара азҭаз даара ирацәоуп. Ҳара ҳаилазаара Аҟәафон агәаҳәара ауеит абри асериал ацхыраара азҭаз ирывагыларц азыҳәан. Агәра ганы сыҟоуп, сара санахәаԥшлак, иара аԥхьатәи асериа сара исымаз агәыӷрақәа инагӡап ҳәа. Ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп иара афильм ҭызхыз зегьы, еиҿызкааз зегьы, насгьы ҳара ҳАԥсны хәыҷы аӡыргара азыҳәан даара ус дууп. Асериал аҭыхрақәа мҩаԥгахалоит ҳа ҳҭнықалақь мацараҿы акәымкәа, ҳтәыла араионқәеи ақыҭақәеи рыҿгьы. Афильм асиомкақәа рҭыхра анапхгара азиуеит арежиссиор Ҭемыр Кәакәасқьыр. Иара аҭыхра иалагеит ааԥынразы, авторцәа изларҳәо ала, иааиуа ҭагаланазы ахыркәшара ргәы иҭоуп. Так быстро не гони. Что, опять кому-то бензин отдал? Да, проиграл в карты, ошёл на 20 литров. Вот ты гонишь, а? Если не будешь так топить, нам ещё на один вызов хватит. Дениза Гергиаԥҳа, Рина Гәыхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, уахынлеи ашьыжь аҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, ҽынла амш бзиахоит, уахынла 4-10, ҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.